Vabas õhus liikumine on kõige efektiivsem ja odavam tervisekindlustus. Lisaks füüsilisele heale vormile annab see ka emotsionaalse rahulolu. Ja rahulolu tipp on kahtlemata presidendi matk koos presidendiga. Et soovin teile ilusat matka, näeme jänedalt. No niimoodi. Ja nüüd veel kord ka tervist Eesti Vabariigile. No nii, väga ilusasti kõlab. Tõepoolest, see matk on ilus punkt meie sünnipäeva nädalale. Ja mul on nii hea meel, et teid on siin hästi palju. Meid oli terve rongitäis, kes me täna siia tulime ja ka palju kohalike inimesi. Ja mul on väga hea meel ka sellest, et suusadistants on täna kavas ja täna ka võimalik. Et minul ei ole suuski kaasas, sest et Tallinnas ei tundunud küll nii. See on ka midagi eestlasele täpselt samamoodi ürgomast nagu vaikne mõtisklus mändide vahel ja rabalaugaste vahel. Et hoiame ka seda oma klassikalist traditsiooni. Lapse! Oh, toilet ja puhul tundi.